Аспанымызға шығып еліміз сана жәлбеті бұндай паруан елге бұндай паруан тұрмызға сұндай тойлар жақсы күлері жарасын. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Ұзақ жақынан келген әзіз меймандар. Ассаламу алейкум. Ханымлар, хамде мырзалар. Сан жуда қуанышымыз бүгін бәршем үшін қадірлі шаңырақ қалбаяғымыздың Фатима апамыздың шаңырағында үлкен қуаныш үлкен той. Ұлы үмітлерімен көсіріп отырған ұлы Алишерді үйлендіріп елді халықты сізбенен бізді ұсыныңдай шырайлы пайызлы ықшам дастарханның атырапына басымызды қосып отыр. Басылып отырған тойлары құтты мүбәрәк болсын, қосылып отырған жастар бақытлы болсын. Қадірлі достар, құрметті меймандар, сіздерді көп күттірмейміз. Бүгінгі кешенің қаһармандары, бүгінгі кешенің авторлары Алишер хамде Зулхумарды бәршіміз біргелікте орларымыздан тұрып, шапалақты ұрып, шапалаққа дауыс қосып, шамал қаттылау келін кеуді қарсы аламыз. Қане қыз жігітлер тойды басайы, мималарды бірге күтіп алайы, келін күйеулерді ортаға алы, ойын күлкіменен күтіп алайы, келін күйеулерді ортаға алы, ойын күлкіменен күтіп алайы. Екі жастың бақыт тойы тойлансын, құтлы болсын тойларыңыз ей достар. Екі жастың бақыт тойы тойлансын, және болсын тойларыңыз ей достар. Қанада көзал қызлар бар екен, өзалықта бір-бірінен бай екен. Тойханада көзал қызлар бар болса, тойханамыз гүлденеді қардайым. Тойханада көзал қызлар бар болса, гүлденеді тойханамыз қардайым. Екі жастың бақыт тойы тойлансын, құтлы болсын тойларыңыз. Екі жастың құрметіне бір қол шапала. Рахмет. Баршаға мінден даршылық білдіреміз. Өз орларыңыз жайғасып отырып алсаңыз. Болады. Бүгін қызметіңізде республикамыздағы аяқ ойыншы топарлардың ең жақсыларының бірі Линда Дэнс қызлары ол. Болады, бәрі бір-біріне ұқсайды, қайсы біріне атылып қолайын ол. Линда Дэнс қызлар бүгін сіздердің қызметіңізде болады екен. Ал демек, бүгінгі тойымыз, бүгінгі сән салтанатымызды ашық деп жариялайтын құрметлі жасыл көлдерді, ата-аналар, құда-құдағай, мұрындық ата-енелерді ортаға шақырып, олардың жақсы той тілектерімен кешемізді басып алсақ. Демек, ортаға қалбай ағамыздың өзін Фатима апамызды, Халила құда ағамызбен, Айткүл құдағай апамызды, Рашид мұрындық атасы мен Бақыт мұрындық апасын, Пірназар аға, Сара апа, Шекерхан апа, Сұлухан апа, Абдраман ағамызды, Зина апамызды, Мәдина апамызды Қазақстаннан деп қойыпты. Аталған жасыл көлдерді ортаға шақырамыз. Қалбай аға, Фатима апа, Халила құда ағамызбен, Айткүл құдағай апамызды, Рашид мұрындық атасы мен Бақыт мұрындық апасын, Пірназар аға, Сара апа, Шекерхан апа, Сұлухан апа, Абдраман аға, Зина апа, Мәдина апа, Байрамгүл апа, Зинегүл апалардан ортаға мұрат етеміз. Аталған апалар ортаға келеміз, ағаларымыз қасымызда.
Демек, Куда-Кудагай, мұрындыға тайынесі, Пірназараға, Сара апа, Шекер ханапа, Сулу ханапа, Абдыраман аға, Зина апа, Мадина апа, Байрам Гүл апа, тағы апалар бар, бәрін шақырамыз ортаға. Тойларыңыз оң болсын, той-тойға оласын жерім мәрті. Құдалардың төрден алып атқан орны құтылы болсын. Басылай береге, марқаман туғыздарыңыздың жақсы тілектеріңізбен бүгінгі кешені ашып берсіңіз. Құрметлі қонақлар, құрметлі балалар, міне бүгіні қосылып атқан тойларыңыз құтылы той бола берсін. Таза жылдар, 24-ші жыл бір құтылы жыл болғай, бір елімізге бір құт, берекет әкелгей. Міне сізді үлкен шаңырақ бол, үлкен дәрежеге жетісіп, үйлі жайлы қожалық бола бергесі, сізге бақыт, несібе дәулет тілеймін. Ал, құрметті ағайындар, мына тойын тойға ұласын, тойларын құтты болсын, міне ортада тұрған екі жасымыз бақытты жас болсын, өбірлі шүбірлі болсын, жора жолдасын алды болсын, елімізде той көп болсын, тойға жеткізе берсін, бақытты болсын балдар. Ахмет, қалбай ағам, рахмет. Ал, құрметті ағайындар, міне жастардың тойы бақытты болсын. Қосыға мен қоса қарсын, үйлі жайлы болсын, жер жаққа қызмет теңдей болсын, Құдайым. Бақытты болсын. Рахмет, Құда, рахмет. Ассалаумағалейкум, құрметті меймандар. Міне бүгін қызымыздың, сұлқымардың, күйеу баламыз Әлішердің тойына әмме жиналып жатыр, сол Құдайымға бақытты болсын. Сол төбір шағасы мың болсын, өздерінің өсіп өнсін. Сол жақсы күн қуаныштарын бөлісіп несіп ете берсін. Сол әмбең семьясында той болсын. Келсек сол жақсы күнгі қуанышта жаса берген мысал. Бақытты болсын. Мінекей той беріп қалайын. Тойлар оң болсын. Не алдаймыз? Мына екі жас бақытты болсын. Не алдаймыз? Жақсы ниет тойына келе берейік. Амалық болсын. Мінекей бүгін Әлішер, Зұлқұмар, құдайым бақытты болғайсыз. Өсіп өнгейсіз, ата-анаңыздың алдында адал қызмет істегейсіз, екі жаққа теңдей қызметіңіз бұйырғай. Денелеріңіз сау болсын. Құдайым ағайын туғанның алдында аман болып сіздердің қуанышты күндеріңізді көру хәмеге несіп етсін. Бақытты болғайсыз балаларым. Міне бүгінгі шаңырақ көтеріп отырған мына Әлішер баламыз, саған келініміз Зұлқұмар. Құдайым бақытты болын, екі жақтың да ата-анасына теңдей қызмет тілеп, өздеріңізден өніп өсіп, ең бір белгілі шаңырақлардың бірі болсын. Мына келіп отырған меймандардың үйінде де осындай келін түсірген тойлар, балаларыңыздың бақытын көру хәмеңізге несіп етсін. Бақытты болын, балаларым. Міне себебісі екі жас бақытты болсын, барқылла келсе той болсын, жерде отырған жасылдың жас күніне барқылла той болсын. Тойда жасқа бергеміз. Мінекей бүгін балам менен келінің тойы құтылы болсын, бақытлы болсын, өздеріне өсіп өнсін, ізаяғы жарасын, мінекей күнімен тос айтып атырды ағайын туысқалар, сол тілектерің бәрі қабыл болсын менің семьяма. Айтып халықтан пәте алып жатырмыз, Алматыдан пәте алғанымыздан қабыл болсын, хәмеңде той болсын, келіп жатқан ағайлардың бәріне рахмет, үйлерінің хәмесіне той болсын. Міне бүгін қызым хәмде күйеу баламның өміріндегі ең бір қуанышты күндерінің бірі бақыт той болып жатырған екен. Тойлары өзіне құтлы болсын, денсаулықтары бекем болсын, бақытты болсын. Өздерінен өсіп өніп, түбі бір шақасы мың болсын. Ең бір белгілі шаңырақлардың бірі болып жетісін. Бақытты болғайсыз. Сүйерде отырғалардың әмесінің семьясында осындай жақсы күлдері, ұлларының, қызларының, қызықлы, қуанышлы күлдерін көру әмеге мәсар болғай. Ассалаум алейкум, қонақлар. Міне бүгін мына қайнағамыз бен абысынымыздың шаңырағында бір үлкен той, сол оң болсын.
мына жастарыбыз бактылуу болсун, өзлөрүнө өнүп өсүп, үлкөн шаңырак болуп жетсин Кудайым. Кызмет эки жакка буйрулсун, бактылуу болуң. Айта бир. Мен бүгүн эл калкты жыйнап, татья алып той берип аткан. Тойлор оң болсун, эки жас бактылуу болсун, өзлөрүнүн өсүп өнүшүн катарынын алды болсун. Кызмет эки жакка да теңдей болсун, бактылуу болуң. Мынакей бүгүн сол кайнага менен шишем мынакей баласын үйлөнүп той берип аткан экен. Мынакей кичкентай бала оң болсун, келин менен бактылуу бол, кошулганың менен кошо агар, өбүрлү шүбүрлү бол, эл калкка, ата анаңа, агайын тугаларыңа бир жакшы кызмет эткендей келин күйөө болуп жетишкейсиң, өбүрлү шүбүрлү болгойсоң, мына келип аткан кудагайлардын ам келген кадемлери кутулуу болсун, бактылуу болуң, өнүп өсүң. Шишем менен кайнага оң болсун, Кудайым тойлоруңуз тойлор каласын. Рахмет. Кандай бала дедиңиз? Кичкентай бала. Кичкентай баламыз го мына. Так, айтылган тилектериңиз кабыл болсун. Жеңгесиз го энди. Мырзага деген атлар жок па андай бир? Актөре деген атлар болот деди го. Жакшы, тилектериңиз кабыл болсун. Энди Куда бар, кудагай бар, мынерде жасыл көм бар, мурундук атайыне бар. Хаммеңиз мен андай атын атап бермедим, дурус па? Микрофонду бердим, өздериңиз айттыңыз. Энди менин вазифам бар, ол куда менен кудагайды тойдун ээсин тааныштыруум керек мына халыкка. Мисалы, кыз жактан келгенлер ойлойт го мисалы, Зулкумардын энеси кайсы экен ай деп, анын ичинде деп. Деп отканчада кайсы экен ай энеси деп мисалы, эмесе отканчанын бала жактан келгенлер кимдин мисалы Алишердің қайынтасы қайсы екен деп отырады ғой бір сонда. Солардың құрметін таныстырып кетейін. Қазір мен аған нормальный мен бары. Сіз Настырдан шоқтайып тұр ма? Аға бар. Сізге қарасам мынандай қалып, мына чөткен мен бар. Бол. Мен кімді айтсам қараң. Қазір а? Сіз кетпең аға. Ортаң сәні болып тұрыңыз жерде. Мен кімнің атын айтсам ағалар. Келеміз деп ортаға келіп деп мен дегендей кылып деп коюп деп четке чыгып турабыз. Бола ма? Кеттик ал. Күтүп алыңыз. Бүгүнкү тойдун ээси, бүгүнкү дастурхандын ээси Алишердей жигитти камалга келтирген папасы Калбай мырза. Ага ондай эмес. Уймай деп ортага келесиз ме деп келесиз да деп мына жака карап одан кийин турасың мына хорошо давай басынан күтүп алабыз ортада бүгүнкү тойдун ээси бүгүнкү дастурхандын ээси Калбай мырза. Мына бир ортага келе коюң дебим ну ладно. Калбай мырзанын карсыласы депмин кудасы бүгүнкү тойдун эң сыйлы эң кадырлы конагы ол ким? Ким эң сыйлы конак ким? Куда Халила Куда. Ага сиз карсыласыз деп атырмын го мындай гана карап турасыз го. Так эки куда ортада атадан келатырган салт атадан келатырган дастур бар. Куда куданы көргөн убакытта төс кагысатын болгон балдардын бакыт тоюнда ортада төс кагышсак жарасатын чыгат. Барга болса кудалар мынакей бир жагы келин түшүрүп атып бир жагы кыз узатып атыр. Ал энди мамалар чакырабыз. Мамалар силер жаңыдай деп турмаң. Силер деп келесиз да деп келип деп коесуз. Русский болот неге кыздарга жарасады го энди сол деген. Күтүп алабыз. Бүгүнкү тойдун эң кадырлы эң сыйлы курметли конокторунун бири кудагай Айткүл Кудагай. Стоп. Апа болмайды ол. Эй, неге кылмайсыз? Жаман зат эмес ол. Эй, низкий поклон деген ол. Апа, пожалуйста, кызыңдын тоюн бузба. Кайтадан давай, басынан. Кызыңдын тоюн бузба. Мен айткам кыла берсе, күтүп алабыз. Тоотап. Кайтетин көрсөтүп жибер. Уйбай, өлөтүн болдум ба мен энди. Ай, кара, мен келесин да. Деп коесуң да? Так, жакшылап тааныштырам. Ал күтүп алабыз. Аппак лыпасыга бүркөнүп турган айдай келин, Айткүлдүн кызы аялап, мапелеп өсүргөн, аны акыллы, саналы, тарбиялы, көргөнлү кылып,
біздерге көзінің ағы мен қарасын келін қылып беріп отырған кім? Ойбай, айтып келдің Зүлқұмарды тойшын. Зүлқұмарды келін қылып беріп отқан кім? Құдаға айдып айтпайсың ба қайтадан давай. Кім? Құдаға! Жақсы, жақсы. Ал енді Құдағайдың қарсыласы Әлишер дейтін жігітті сегіз қырлы бір сырлы қылып, симпатичный қылып, жігіттің сұлтаны қылып, бірақ сәл серьезный қылып туған зиян жоқ енді. В общем, мамасы Фатима мама. Осылай қуану керек. Так, ал, апан без музыка ойнай береді уже. Ал, Құда мен Құда төз қағысыматыр, Құдағай мен Құдағай құшаға сүйіп алама бетіңмен, күннің көзі түсіп самал деймеген. Рахмет. Ай, орында. Жібер, жібер, жібер. Атанаңнан басқа ешкім сүймеген. Сүйіп алам, байқатпай. Рахмет. Так, білмейді. Ана Құдағайдың насырын шоқ қалымынан толып білмей қалдыңыз ба? Тұм еш мән шоқ көмір, ойбай деп. Болды, апа, ойбай болады сол. Апа, не біле зорға үйлендірмедің бәне анамды. Ой, ағаш. Рахмет, ал, бірге барай, ұл қызларымыз құтылғай, маңлайынан сүйі кестеліп, шы сөріп кетсіп кет. Бір сұлуды білгенін айтады, қоларыма суретін беріп, мөлдір қара көздерін айтады. Жеңгелерім үйлен деп айтады, осылуды гүлдей деп айтады, мінез қолы сөздерін мақтап, әзіл қылып менде деп айтады. Жүрегімді ол қыз жаққа, шашларына гүл-гүл-гүл таққа, қарап-қарап көздерім хайран, ай жүздері нұр-нұр-нұр шашқа. Жүрегімді ол қыз жаққа, шашларына гүл-гүл-гүл таққа, қарап-қарап көздерім хайран. Жүздері нұр-нұр-нұр шашқан. Жеңгелерім үйлен деп айтады, бір сұлуды білгенін айтады, бойы қады қауметін мақтап, өзіме мас көргенін айтады. Ол қыз менің ойымды қорлады, көргім келер сабырым қалмады. Кеулені жолта оқуының, үйленемен сол қызға болғаны. Жүрегімді ол қыз жаққа, шашларына гүл-гүл-гүл таққа, қарап-қарап көздерім хайран, ай жүздері нұр-нұр-нұр шашқа. Жүрегімді ол қыз жаққа, шашларына гүл-гүл-гүл таққа, қарап-қарап көздерім хайран, ай жүздері нұр-нұр-нұр шашқа. Папасы, мамасы, Құда-Құдағай, мұрынды қата енес қалсын қағанларға сәңгеу. Папасы, мамасы, Құда-Құдағай, мұрынды қата енес қалсын қағанларға рахмет. Ал, енді күнде тойға дәстүр қосылып атыр ғой. Және бір дәстүр бар. Бітеміз. Қазір Құда мен Құдағай бірінші түсет. Одан кейін қалбаяғы мен Фатима апа, одан кейін мұрынды қата енес.
Андай семейный отдельно-отдельно отдельно түсіп түсіп алады да суретке. Сол. Шетке тұрып тұрамын, бірінші құда-құдағай түсіп алсын. Бұл искотека, истемен оста. Магнитофонды, барыма қоста. Ойнасың әнді, истемен оста. Мафон романтик, басында кепка, стунде адик, колда гитара, сидим на лавке, сегодня вечером болады пати. Кызлар бүгін, типа насилие, кызыл жасыл, түрлі лосин. Жегіттерден біздің қалыс бауда, үстінде пиджак, цветы малин. Миллионды бәрі жас менің әлі, колонкада Шатуновтың әні. Жалбыраған жар сол кездің сәні, ауыздағы қызыл виноның дәмі. Черно-белый фотка, фотка доматика, дотка, топ-пола. Кыз бенет их лучше уйдет парам, топ-пола, курп, воду, опана. It's my life. Деньги мили, деньги босса. Был искотека из 90. Магнитофонды, бар на госта. Алишер, папа, мама, бар, бар, шерде. Давай торттан ұсынайып бұларға. Сөйтіп одан кейін құдалыққа бара берсеңіз болады. Балалардың қолынан торттан ауыз тиік, одан кейін отыра қояйық. Келін кеу торттың қасына. Бэтмен ола, бэтмалон. Сұрасың, егер мен іздесек. Сенімден менің көлігімден тау болсын, егер мен іздесек. Көп керегіміз маған сенен тек. Ғашық болып қалдым саған кенетті. Керектік, қасында бол, әрі кетпен, әрі кеткен. Бәрі бет берді, әлі кетпеді. Жерма, жерма, естеді. Бәрі бет берді, әлі кетпеді. Жерма, жерма, әлі кеткен. Бэтмен ола, бэтмалу. Қалғанда шамалу. Өзгеріп барады түтті түрім. Өзгеріп барады түтті түнім. Өзгеріп барады түтті түрім. Деғылды өзі бұл жерма жылы. Рахмет. Ас болсын. Торттай боп, мазал боп қатынасып жүре берің. Құдашылық, мыңжылық болсын. Мына балаларыңызға, біздердей балаларыңызға үлгі болып, жақсы боп біздерге алдымызда жолбасшы боп жүре берің. Отыра болсаңыз болып. Келінге бір-бірімізге торттан ұсамыз. Рахмет. Ал енді, енді шампанскийді ашамыз, оны ашады. Бердақ деген болсын. Бердақ. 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 El amor me quema, la música suena, la noche. Сен шымбай сезім ба? Шымбай ішсің ба? Ма. Ба, неге отыр деймін әйтеуір шынбайдың балалары. Жаңа қақты ғой маған. Миша неге жүр ма? Нау неге жүр? Чеде кристалес мене цаэр зела. Эл амор ме кема, ла музыка суэна. Рамет! Шынбайды. Омале асин пала, омате ла ночи самба. Рамет! Ортаға лента кесетін қарындасымызды қайшысымен шақырамыз. Кім лента кесет? Келе қойсын.
Мирас, мархамат, шампанское жат. Все толгаты Мирас Виспо. Бас. La noche de cristales belleza en cela el amor me quema la música suena la noche de cristales belleza en cela Танзай, атыңыз? Камила. Камила, айтамыз. Ұларыңыз ұқсасын бердақ шайырға, қызларыңыз ұқсасын құлеман бақсыға, өзеңіз ұқсан ғарип ақшыққа, бақтылы болын ажаға күше. Қадырлы ұстылар, құрметті мемлар, ұстымен бүгінгі кешеміз, бүгінгі сән салтанатымызды ашық деп жарелаймыз. Той, тойға оласын, жастар бақытлы болсын. Әлішер, сізге бақытлыймыз. Орныңызға отырға, рұқсат. Әршеге, бүгінгі ақшам пайызды, қайырлы болсын. Енді ортада тілек болмайды, таярлап көйген сауғыларыңыз болса, келін кеуге әзірден басылап, тапсыра берсеңіз болады, Миша. Ортаға шып тілек айтпаймыз, демек, таярлаған сауғыларыңыз болса, келін көйге тапсыра береді, жасылар бақытлы болсын, Сұлтан Сарай тойханасына қош келіпсіздер. Бүгін сіздердің қызметіңізді Қарекең медиа студиясы болып отырсыздар. Нұрбет, Сасобетке. Жарық берді
Kız buldu joksan yine Kız geldi joksan nege sen gelmedin Hay sen gelmedin Kasımda bol almadın Onundan tut almadın Jürsün dedim Hay görsün dedim Sen bulsan gelme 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 Tağı kıynadın Beni yendi sen kıynama Mirimsiz muhabbatın gelme sazlarımızda ayak oyunmen devam edemiz. Ortamızda Linda Dance tın kızları Karakalpakşı ayak oyun Her nazında gül periye kız doksanda jaz etken Her nazında gül periye kız doksanda jaz etken Ağ appak yukkanda şaş bağları şaşaklı
шашалып болған моншақлы Қыпшақ белі кем құшақлы Қалшылықтай бұралған Көргенлер ақын алған Қаршығадай қиялланған Еркі беті күлжанған Қаршығадай қиялланған Еркі беті күлжанған Қызағына қатшолар Шақынына қатшолар Ұлғы тойды басласын Атшы берсін байраққа Ұлғы тойды басласын Атшы берсін байраққа Қалуда шашбаулары шашақлы Шашағы толған моншақлы Қыпшақ белі кен құшақлы Атын болса бағаса Жанды отқа жағаса Аты болса жігітлері Сұлу қызды аласа Аты болса жігітлері Сұлу қызды Қарабай қалмасын, бай шұбарым алғашап Үлді-үлдің үстінесін, сұлойларын түстесін Ай дегенде аузы бар, күн дегенде көзі бар Тойға келді алты қыз, ат күлтірміз назы бар Басалашы тамаша, келін тәлі қоймаса Lina Dance. Ал демек баршаны ортаға ойын сауыққа. Мәрәдіземіз той, тойға болсын жастар. Бақытлы болсын. Еттік. Саламат боласын. Және де тойқынамызда сазанымыз сауым тіреміз. Дәрия Байфлар шаңына қатылан Амархман тойқынамызда. Және де ясы сазанымызда. Дәрия Байфлар шаңына қатылан Амархман тойқынамызда. Қолларыңнан ішкен шайым қара болды Сені ойлап мана жүрек жара болды Сеннен басқа қызлар жоқ па бұл өмірде Үйдегілер соны ойлап тамам болды Әй, қолларыңнан ішкен шайым қара болды Сені ойлап мана жүрек жара болды Сеннен басқа қызлар көп қой бұл өмірде Үйдегілер соны ойлап тамам болды Сендей қызды жазған менің маңлайыма Жастығыңда кім түкірген таңлайыңа Қалың малға елу миллион пұл сұратты Үйдегілер қарамай ма жағдайыма Жүрек, жүрек, жүрек сен ғой мақтанышым Анам мені туған бекен азап ұшым Ақыр жаным сені жақсы көрек мен ғой Шай демлейтін келін керек апам үшін Бұл өмірде сен едің ғой мақтанышым Анам мені туған деген азап үшін Ақыр жаным сені жақсы көрек мен ғой Шай демлейтін келін керек апам үшін Сендей қызды жазған менің маңлайыма Жастығыңда кім түкірген таңлайыңа Қалың малға елу миллион пұл сұратты Үйдегілер қарамай ма жағдайыма Дәрия Байфлар шаңына қатылған Амархман тойқынамызда бітіреміз Oh,
Nurlan Zulfiyan'ın atlarına bakma, kızlarımız zahmet ediniz. Nurlan Zulfiyan'ın atlarına bakma. Sol geçti toyda, dedim birden anamaya. Sürmeydi ken çürükke ayla, xoda şağız mala daya. Bilip çıktım ortağa karay, xoda şağa kuşak şaya. Ey karında sesimin kavay, ara ara gaya. Esimin balga dişayemiz balkıya. Kutbaşa bile yüksek el bir pardiya. Bağıtlı boluğuna men garantiya. Balkıya, balkıya. Esimin balga dişayemiz balkıya. Kutbaşa bile yüksek el bir pardiya. Bağıtlı boluğuna men garantiya. Зерінің балдай, махаббатқа жүрегім аш. Бара жатыр теңеу қалмай, алма мойын қиылған қас. Зерін сүйсе балға дейшар. Нұрлан Зульфияның құрметіне де бар. Зерін сүйдім балқия жар. Сыйға тастым мен падишаны. Хан сой, мадам. Есімнің балға дейшай емес балқия. Құтбаша биле екші кел бір пардия. Бақытты болуына мен гарантия. Балқия, балқия. Есімнің балға дейшай емес балқия. Құтбаша биле екші кел бір пардия. Бақытты болуына мен гарантия. Балқия, балқия. Емес балқия, құдаша биле екші кел бір партия. Бақытты болуыңа мен гарантия. Балқия, балқия. Есімнің балқа дейша емес балқия. Құдаша биле екші кел бір партия. Бақытты болуыңа мен гарантия. Балқия, балқия. Зулхумардың бәрші, дайынларының үрметлеріне мархымат қыла берсін. Бөлесі Аралбайдың атларына мархымат қолсаңыз, зауын өтіреміз мархымат. Зулхумардың бәрші, дайынларының үрметлеріне бөлесі Аралбайдың атларына мархымат қолсаңыз. Күмім сенді қалаған, күрімдей қалсың жанымнан. Сен үздіп жаным сағымнан. Үшін дайынлардың құрметтеріне мархабат. Бөлесі Аралбайдың атынан. Жүрек
Саида Умиданың атланы бар хабар. Беше Зулхвардың сіңілерінің атланы жамыз сау бетіреміз. Ай, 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 ай
Және де сазарымыз заметіреміз мархаман. Али Шерден қашыға сөнді үксіпай ағамыздың үрметлерлі қолсаңыз заметіреміз мархаман. Қашыға сөнді үксіпайдың атланда мархаман. Әше класса соғысаның құрметлерді мархымат қолсаным жәніне дәуіп әтіреміз. Фатима апамызың әше класса соғысаның атына мархымат.
көрсетіп есер жұлдызы бар қонақ үйді паналап Қазақстанның әрсетпейтінін түсіндің бау саралап Жаңара қатыларда бар қымас болса Қолларыңнан ішкен шайым қара болды Сені ойлап мана жүрек жара болды Сеннен басқа қызлар жоқ па бұл өмірде Үйдегілер соны ойлап тамам болды Қолларыңнан ішкен шайым қара болды Сені ойлап мана жүрек жара болды Сеннен басқа қызлар көп қой бұл өмірде Үйдегілер соны Tamam buldum Sende kızdı yazgan Menin manlayınma Jaslığında kim tükürgen Tanlayınma Kalın malga yelü milyon Pul sorattı Üyde güller karamayma Şağdayınma Şürek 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 Sen koymaktamış Anam beni tuğan Beken azap uşun Ahır canım seni Şaksı kuretmen koy Апам үшін Бұл өмірде сенедің ғой мақтан үшін Анам мені туған деген азап үшін Ақыр жаным сені жақсы көремен ғой Шай демлейтін келін керек апам үшін Сендей қызды жазған менің маңлайыма Жаслығыңда кім түкірген таңлайыңа Қалың малға елу миллион пұл сұр Дәрия бой флашағыра қатпанда бар құмат қосынан дұлсыз ауын әтіреміз. Қазақстан Республикасына қызмет көрсеткен артист Байрам Бердібаев. Тойлар бар екесі мархабат. Қайда қайда, қайда қайда, болдым шайда, сендей айға. Қайда қайда, қайда қайда, болдым шайда, сендей айға. Тойлар бар екесі мархабат. Сай бойында жылуан аз менен Су алмаға келеді тағы Сай бойында жылуан аз менен Су алмаға келеді тағы Күліп қарадың аз менен бағы Жүрегеме іш құлты жағы Шатраш көйлігі Сол қыз келер су көбі ағы Жаразады шатраш көйлігі Сол қыз келер су көбі ағы Қайда, қайда Қайда, қайда Болдым шайда Сенде
байшы достан илхамны атан балжан атан тоқлап қаламыз мархаба. Сыңғырлаған хайкел түймесі, шеңгесінің сұлу бикеші. Ашық болып қалар көргенлер, сай бойының ол қыз еркесі. Күліп қарап наз бенен бағы, жүрегіме ішқ оты жағы, жарасады шатраш көйлігі, сол қыз келер су күбі ағы. Жарасады шатраш көйлігі, сол қыз келер су күбі ағы. Отырып аламыз. Ортамызда аяқ ойыншы қызларымыз Линда Дэнс қызларының нөбеті. Музыка.
Келин гео, келемиз мархамат ортага. Келин гео, келемиз. Келемиз мархамат. Мурунга паса, кудагай айткул кудагай. Кудагай, кудагай. Хай, кудагай. Демек, кадырлуу достор, урматтуу меймандар, өздөрүңүз серлеп үлгүргөнүңүздү, азыр аналарыбызга чырайлы гүлдөстөлөр бериптеп турмуз. Демек, кадырлуу достор, урматтуу меймандар, бүгүнкү кошулуп отурган бактылуу жаштар, өздөрүн дүйнөгө келтирген алтын курсак аналары үчүн даярлаган чырайлы гүлдөстөлөрүн тартып этсе. Алишер Зулхман Ахмат. Ак сүт берип келтирди камалга. Аязлатпай сени дауыл самалга бир карап кой энди анаң таманга алпешлемес эч ким сени анандай алпешлемес эч ким сени анандай ашк алсана өзү жемешегизди мехир менен аппас сүтүн эмизди тенен чыккан кезде ана Эшлемес эч ким сени анамда өсүргенин аркалап алпешлемес эч ким сени анандай алпешлемес эч ким сени анандай гүл деп башлап жүрө бериң красавица рахмет ал келинге келемиз ким алишерди таныса алишер жактан келген болса шапала курады Зүлхумар жактан келгендер. Амен. Биз музыка. Алишер. Зүлхумар. Басынан. Алишер. Зүлхумар. Силер каяктан келдиңиз? Рахмет. Коймайт дейт да багана бир ставган бир сол. Так, ал энди маган бир тойду кыздыратын 4 жигит керек. Бүгүн подаркылар андай акин соган салчы. Простой подаркылар эмес. Андай стакан эмес. Бүгүн шофер маманын аты эмне эди? Шофер ма сузат бар. Тифаль электрочайник бар. Иже шах бар. Эки андай бар. Демек, мына савгаларды өз ийлеринен тапшыруу керек. Ташма. Ним. Ошо жакшы сатпа. Сен сары көйлөк менен жасыл көйлөк үйүң берген? Берген. Кеси? Эй, кеси? Кара, экөөң ойласып мынау биринчи орунга, мынау экинчи орунга, мынау үчүнчү орунга дегенди айырын. Давай, чык. Маган тойду кыздыратын 4 жигит керек. Сен жактан 4 кыз. 4 кыз керек. Демек, биринчи жигит Мирас. Ембергенов Мирас. Эй! Ижакта кесте. Онда неге дарын айтпа? Ома негизге ха Ирайса су Би жақта кесте су Онда неге дәрі қайтпа Мирас Мирасам жас қожалық Нәбір шофер бұйырсын саған Шофер ма не мұнау? Шофер ма дұрыс айттым ба? Неге ме кей? На балларыңызды аласпай я өзім не қылайын мен бағып берейін Оңға дейін Екіншісі Нұрсұлтан Жұмағұлов Нұрсұлтан
Кеше Қазақстаннан кел, Құдай сақлағай, игроға шығып өліп барадыр. Үшіншісі. Нұрқасым, Бисенов Нұрқасым. Сон фамилиямен жүреді екен, ноя? Үкіметте істемейсің ба сен? Бисен Нұрқасым. Жүр! Don't oublier tous mes problèmes. Alors on danse. Alors on danse. Alors on danse. Давай. Алтын ави, алтыншы деп бұл. Төртіншісі. Жарас. Амилас. Қожегелдейіп Жарас. Тоң пайтын мен мынан. Жарас Қожегелдейіп. Олай кеме. Ойнап кел. Басынан. Alors on danse. Зүлғыман, не? Зүлғыман, кім бар? Инабат. Кім ол? Мединс группа. Инабат, Мединс группам дейді. Стоп, тау болайық, Мерат, тау болайық. Жібер, тау олды. К черту истерик. Я разбил руки дрец. Не, си, ты скурил мой нерв. Ты скурил никотин. Я плевал твой принц. Осындай қыздар шақырыш, веселый такая. Екіншісі. Айжамал, скорпа. Айжамал! Ты так красиво, я перестаю дышать. Звуки на минимум, чтобы не мешать. Эти облака, фиолетовая вода. Үшіншісі. Барно. Кім ол? Медин скорпа. Я хочу делать, что хочу. Хочу, ладно, знаю, врачу. Кто меня не любит, я вас не слышу. Вы говорите. В общем, медийный студент, идем в том сон. Тортнич сам медийный студент. Или классом, да, не вы, кем был? Агай мамасын. Наргиз мне. Ойлас, колым жбер, ойлас, балам, а? Илюфар. Ahmet, çıkmayayım Nima, almasın yapma. Шықпаймын деп отыр ғой. Бердақ дүйе. Басқа кім бар? Бенюста. Дилфуза. Бенюста. Дилфуза. Мына хелайли. Кімсің мен сен мәжайли. Шакира Мазингера, Келго Джона Даугра, Бони Эмзе Бице Квен, Дави Мале. Им хела стадиони, Драконе Матахура, Руно Мазис Шамова, Сумале. Без музыки не берет ол. Так, сен мінерге түсір, ке. Ке, өз аз едік камераш. Ке, сүйір тұрып түсір. Я, ертен памейтін толып қаса өжіп тұсайсың о. Дұрыс па? Памейт толса өжіп тұсайды ол. Полды 100% гаранты. Саған айтып атырмын. Сәт түсім, саған түсіріп. Түсірмей қойшы қызым. Так, танысайық. Шамал-шамал, жайлып-жайлып тұрамыз. Атыңыз? Инабат. Кім боласыз? Мединс Курпас. Қайсы? Зүлхмар. Мен түсіндім, анау сізден мединс толқын жоқ шығар. Мединс толқын ба? Ой? Не, факультет па, не, бөлім ба? Педиатрия. Педиатрия деген не де оқыған. Екінші? Айжамал. Аға. Мединс Курпа, педиатрия бағдары. Аға. Барно. Мединс Курпа, педиатрия. Аға. Тілфуза, мединс ут, педиатрия. Аға. Бітердіңіз ба сіздер? Я төртінші курс. Неше жылдық? Алты. Контракт, бюджет? Бюджет. Сен не? Бюджет. Сен не? Контракт. Сен не? Контракт. О, таярлансаңдар болмай ма сонда?
деп тиісіп кеткен да. Әлжер, сен неге настенің жоқ, бәрі нормальный ма? Саған қарасам қорқып кетіп адам бар ғой, бір тамада ұнамай жатқан ба екен деп қоямын. Білмеймін, тойды кредитке беріп жатқандай өтіп тұр да деп. Сондай ма? Екінші. Мирас, Әлшердің класың бас. Әлшер мектепте нешеге оқыды? Ну, бесінші класқа дейін беске оқыды, кейін төбелеп кетті мынау. Оқуың керек еді. Екі. Нұрсұлтан, Әлшердің класы. Аха. Нұрқасым, Әлшердің класы. Аха. Жарас, бөлес. Бөлесі? Бөлес. Үш класс бір бөле. Неше бөлесі вообще? Бөле көп. Шамамен. Баршылық қой, 7-8 бар. Көп дегенге 30-40-тай бар шығар. Көп емес қой. Не бір бөлелер бар, білесің бе? 30-40 бөле бар. Так, танысып алдық. Екінші шарт. Мысалы, мына қара, мына қыз бюджеті. Нешінші бюджетсің? Бір. А? Ондай болған жоқ. Е? Андай районларға бөлді да? Сөйтіп? Сөйтіп бюджет болдым. Районларға бөлген қалай сонда? Сен қайсы районнансың? Шоманай. Аха, сонда қалай деп бөліп тастадың ба? Не қылып? Ауа, бюджетлерді хамме районға бөл. Районның несіне қарап айтты ма, несіне 3000 доллар Шоманай деді. Сен ойнап айтам, ойнап. Ойнап. Та, не, мына қара. Мысалы, кім инабат е? Туырыңа қарап. Біздің Шоманайдың қызы инабат деген. Шашына қара. Қасына қара, көзіне қара, сұпсұлу. Ебе, мен сені мақтап отырмын ғой, не болды? Сұпсұлу қыз, бәрі сұлу ба? Бірақ тұрыңызда қыздардың қай жері ұнап тұрғанын ұнап тұрған жерінен де, сіздер ұнамай тұрған жерінен де. Тұрыңызда балаларыңыз. Хорошо? Давай. Тұрыңдағы қыздың қай жері ұнап тұр, Миша? Ну, бәрі жері ұнап тұр, енді мен біле алмаймын оны. Шашы, көзі, қасы, кірпігі. Біле, ана тырнағы. Тырнағы деген қалай кетті. Торындағы жігіттің қай жері ұнамай тұр? Қай дем? Бір жерін айтшы енді. Шашы. Шашының болғаны енді. Торындағы қыздың қай жері ұнап тұр? Тырнағын боямаған. Тырнағын боялмаған? Сойыр, тырнағын боямаған ұнап тұрды. Жоқ бол. Торындағы жігіттің қай жері ұнамай тұр? Кейін стилі. Оның стиліне ті бар, мен просто базардан шықты болды, келді тойға. Торындағы жігіттің қай жерін, ай, айт дейбай, жігіттен бұл. Торындағы қыздың қай жерін аптыр? Ондай амай ақпай. Айды. Лицодағы эффектілер. Лицодағы эффектілер? Ойбай, мам. Инстаграмдағы эффектті айтты ғой. Торындағы жігіттің қай жерін ұнамай тұр? Рубашкасы. Киімнен кеттіңдер ғой сендер. Торындағы қыздың қай жері ұнап тұр? Қалың ұнап тұр бетінде. Несі? Қалың. Ана қалы бар қыз сені тебеді, әз кет. Торындағы жігіттің қай жері ұнамай тұр? Құлағы. Тондырып тастаған өткен күлің, орап соғып қалып кеткен гүлің, өткен басы. Әмет. Ал басылайық бірінші жарт, қызлар, мінекей. Мынау енді үйлеріңізде бар шығар, сонда да және біреу болса артық етпейді ғой. Үйге керек зат айтыр. Мен мына бір заттың не екенін түсінбедім де, бірақ бұлам керек құсайды. Не қылады? Торт пісіресіңдер, торт пісіресіңдер, хорошо? Так, бірінші басылайтын бөле айналайын құлақ. Ей, өзі ғой енді айтты құлақ деді ғой. Кел. Бөле мен группасының қызы контракт аты Дильфуза. Короче, ойнау керек, бөле жақсылап ойна. Қап қойма енді, абырай берме. Шапала құрып, танымасаңыздан балет етіп, деп. Давай, былай қылайық. Кім Әлішер мен Зүлғұмар сынап келеді, солар позитивіне отырады. Сынап келеді дедім, сыйлап деді, сыйлап. Мен тілім сейіп шықты. Сыйлап келгендер позитивіне отырсын, сынап келгендер деп отыра берсін. Қойшы, қызық емес. Негізі тойдан қайтқан қонақлардан сұрайды, той қалай болды деп. Адам өзінің отырғанына пайлы той қалай болатыны. Өзі кім? Мыналар отырды міне. Ажағасын жоралар ма сіздер кім? Малдес бешара ішіп тыныш отырыптан іше қойын айналайын. В общем, былай күліп отырайық, сол кезде той қызық болады. Бір, екі. Жібермайсыз. Ша! Дуэт фома, дуэла. Резни мулі фоя, дуэтра. Ta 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 ta
فضای زود لخ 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 Ahmet, Şaras sen üylengeniz mi? Üylendim. Kendin için ben geldim o toyga? Yok. Aytıyor, arkayın oynamadısın o. Korup koyuz, spokoyun o. Yekinşe, klasın balası, Nurkasım. Onun karşılası Barno. Yadılıp kaldım. Nurkasım ben Barno. Nurkasım üylengeniz mi? Ha? Malıdız. Kendin için ben geldim mi? İkinci üylendim. Ha? Klas'ta ikinci üylendim. Klas'ta ikinci, birinci okum üylendim. Жеңіс деген бала. Неге сен екінші болып қалдың? Үлгірмей қалдық қой. Келінің кішкентай болып қалды да өзі. А, ойбай. Сен тұрмысқа шыққан. Ұтың керек керек. Е, бала шағын ананы алып қайтасың ғой отырсаң. Жібер маэстро. Нұрқасым. Класс, молодец. Саған қатты шофер керек ау деймін. Жаман жібердің ғой. Үшінші. Кім? Кеткен жоқ. Мен соны есім ба? Давай сен. Давай сен, давай сен. Давай сен. Мирас! Әнават. Әй, әй, сен. Әй, алжас па сен? Алжас па? Әнават, мен саған сенем. Шоманай. Горд Шоманай, давай. Шымбай! Баяғыда Шымбайға тойға барамын ғой, сөйтіп бір айтатын гапым бар еді да, соны айтпай кеттім әзір. Жоқ қылсаң. Соны айтатын гапым бар еді да, балаңды ал деген түсінбесең не қылайын енді мен. Айтатын гапым бар еді, көп болды, айтпай кеттім. Бүгін Әлішердің тойында айтайын. Жүрегімнен шығатын сөз. Қазақстанның байтақты Астана, Өзбекстанның байтақты Ташкент, Қарақалпақстанның байтақты Нөкіс. Дүнияның байтақты. Ұлама қаным Шымбай қаласы. Шоқ-шоқ жігіттер бар қолымда сазы. Шымбай деген қандай жер дейін десем, Шымбай деген нандай жер, Шымбай деген дүниедегі мен үшін ең зор жер. Шым жақсы көремін өзімді. Шымбайдың арқасында жай салдық, Шымбайдың арқасында машина алдық. Қалай десеңші, өткен жыл полный Шымбайда болдым ғой тойда мен деген. Салтанат пен Музаффарға прописке отырып кеттік қой. А? Прописка Шымбай полный. Ал! Эй, Мирас, Шымбайдың абырайын төк қой. Шоманай қандай жер деп айтайын ба? Шоманай деген күшті жер. Не бар Шоманайда? Ойнамай тұр. Ал, жібер маэстро! Don't this shit make a nigga wanna... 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 Don't this shit make a nigga wanna jump. Bang this hot shit out your trunk. Mommy going crazy, she probably drunk. It's your boy in the club trying to have some fun. Stunner squad, you know who we are. We don't buy drinks, we buy the bar. 20 deep in the club, 5 in the car. It's not where you're from, it's where you are. Now don't this shit make the haters wanna stop. Hating for a minute, recognize that we got that fire, yeah. To heat your motherfuckers up. And this is why I'm hot. With so much ass, oh my god, I feel like an astronaut. Hey, yo, сөйтіп Шымбайдың және бір жері бар, өздерімен өздері не қыла біледі мынаны. Ал последний мәке, сен малдыз ашылыпсың. Әй, келінді әкелмедің ба? Бәсе так. Нұрсұлтан деген жігіт мынау. Бәтішкам мен өзі әлім жігіт. Сенің атың кім еді? Жамал. Қабағыңнан қар жауып тұр ғой, айналайын. Шешпе, шешпе.
Хош, жастарға түсінбейм, аяғын шешіп едейм о, не ағыласың шешіп, айыртең аяздайсың. Сен де шешесің ба, Нұрик? Шешесің ба? Жібер! What you gonna do with all that junk inside your trunk? I'ma get you drunk, get you love drunk off my hump, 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 my lovely little lumps. Check it out, I drive these brothers crazy. I do it on the daily. They treat me really nicely. They buy me all these ices, Dolce and Gabbana, Fendi and Madonna. Karen, they be sharing all their money. Wearing fly, good, but I ain't asking. They say they love my ass and seven jeans to religion. I say no, but they keep giving. So I keep on taking, and no, I ain't taking. We can keep on dating. I keep on demonstrating my love, love. My love, my love, my love. You love my lady love. My heart, my heart. Hey, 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 ағам айтып еді деп киш, мен үшін жаным киш, жүрегім киш, шешпеш аяғын бері кетті. Қорқам мен бар ғой, аяз дегенде сен ей қатын тастап кетіп жүргеніне қара мынаны. Так, бір параны ойыннан шығарып жіберейік. Шапалағы славе болатын. Бірінші, бөлесі Жарас пен қарсыласы Дилфуза. Екінші, Нұрқасым мен Барны. Мирас пен Әнебат. Мирас пен Әнебат. Нұрсұлтан мен Жамал. Кімнің шапалағы аз? Кен, өзің айт, кімнің шапалағы аз? Дилфуза. Ана кісінің ба? Бөле? Кеттің сен. Үшінші орынға сауға. Давай, нандай қылайық. Мамдай, өзім не қылай? Дилфуза, айналайын, қарындасым. Мына екі сауғаның қалегенін ала ғой. Қалеген. Сенің орындауында шайнекті алатын. Шайнектілерім ба? Тейфалың жоқ ба? Бөлесіне жабақ! Дәдам ұлды әйді әйді! Ә, не кізден, шайнек жақсы де? Әлі, мен түсінбей тұрмын ба? Ну, ладына, екіншілер! Қыздарға перерыв, шамал демалып тұрамыз, балалармен, бірақ балаларыңызға поддержка беріп, андай, давай, давай деп тұрың. Неге? Себебі балаларыңыз ұтылып қалса, сіздерім жазысын, жазысын ұшып кетесіз. Соның үшін, ей деп. Бірінші бастап береді Нұрқасым. Өзің, дәке. Үшеуіңіз бір-бір музыкадан үш музыка болады, соған сай қылып, сәйкесті ойнау керек. Аңсат қиын емес өзі. Біріншісі Нұрқасым кетті. Қара жұртқа болмады. Көрсетіп көйдім кеймесі қыздың сәні келеді. Осы барлық келеді, қандарасын демеге. Қара жорға болмаса көйдің сәні келеме. Шабала кесін дейді. Қара жорға ойнандар, қой десіне қоймандар. Қош жүректің шақтығы, дәл осылай тойландар. Келе білмес қайға. Красавчик, міне, малыз. Руын қандай? Табын. Табынсың, ой, сөйтсейш. Әлші сенің ұрғың қандай? Қандай кілі? Қандай? Қандай кілі? Сенің кі? Қостамғалы. Қостамғалы? Менім әлімін. Жоқ маса бар. Ал, Нұрик, ши! Мұндай шатты күн қайда, ойнаңыздар жұма. Билеңіздер мұндайда, қалада жұрға. Ойда! Шап!
нормально. Мирас, не глядя? Она их у казахши яму не. Сен неге? Я казахши ойнам не ойнам. Юго не син сен? Тарбиши гуни мен только. Тарбиши жо казахши ойнам син. Жвер! Сүйкім дедай ойнеттен, талай-талай жигеттен, жүректерін сөйлеткен, қыстар талай пастасын, жүректін болғасын. Чокош бұл. Но кімнің бұл паши? Ал енді, қаз берем сен кімді. Екінші музыка ортада Нұрқасым! Сүйерің мұмай деген зілей береді кезін сен. Шүйерің майысы! Ойда! Стоп, стоп, стоп! Ай, хай, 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 хай! Хай, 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 аға! Ой, бай, не ел жүз? Кішкентей балар ғо? Шүйер! На кімнің бұпаши? На кімнің бұпаши? Ешелі сар жылап жүр ғой. Ал үшінші музыка! Нұрқасым, саған қиын болды. Бәрін сенден бастап. Так! Таярлан. Бір, екі... Gonna do with all that junk inside your trunk. I'ma get you drunk, get you love drunk off my hump, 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 my lovely little lumps. Check it out, I drive these brothers crazy. I do it on the daily. They treat me really nicely. They buy me all these ices, Dolce and Gabbana, Fendi and Madonna. Karen, they be sharing all their money. Wearing fly, girl, I ain't asking. They say they love my ass and seven jeans to religion. I say no, but they keep giving. So I keep on taking, and no, I ain't taking. We can keep on dating, I keep on demonstrating. Wider! Shabak, Wider! What you gonna do with all that junk? All that junk inside your trunk. I'ma get you drunk, get you love drunk off my hump, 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 my lovely little lumps. Check it out, I drive these brothers crazy. I do it on the daily. They treat me really nicely. They buy me all these ices, Dolce and Gabbana, Fendi and Madonna. Karen, they be sharing all their money. Got me wearing fly. I say no, but they keep giving. So I keep on taking, and no, I ain't taking. We can keep on dating, I keep on demanding. Wider! Shabak, Wider! What you gonna do with all that junk inside your trunk? I'ma get you drunk. Так, бір паран ойынан шығару керек енді. Нұрқасымда Шабалак! Кешір мені. Нұрсұлтанға Шапалақ! Мирасқа Шапалақ! Енді мынау айтсын, кімнің Шапалақ аз? Нұрқасым. Бәрі жақсы ойнады бірақ. Шырап, қимайды бұл не? Келінге бәрі айтшы береді ол. Кімнің Шапалақ аз? Бәрі бірдей. Ау, не болып қалсаң? Бәрі бірдей емес. Негізі, Нұрқасым, сен жақсы ойнадың, базар жоқ. Бірақ Шапалақ шешіп тұрда енді.
А? Поддержки жоқ. Э, мыналардың поддержкасы бар ма саған? Бұлар көрдің, мынау деген көрдің ба? Бар ма мен кешір қарындас? Кешірмейсің ба? Давай мынандай қылайық. Инабат, саған мошының подарки берейін, сен шығарып салайын. Ана кісіні алып қалайын. Не қылайсың? Қазір финалда ойнамасын көресің соны. Мен айтқан құмасаң, неге отырдың дейсің? Окей. Тут. Барно, сен минетің еңбегің бар. Еңбегің бағалансын, тифальды ала ғой десең бе? Шабан! Дамы, кім барно? Келіп, күтті бір, достың бір бетіне сүйіп, поздравить етіп, рахмет сен айтып, тойыңды алдық мынаны деп. Рахмет, майысын. Әлшен бетіне сүйіп, яқшы. Қайсын аласың, десең бе, келісі де олар. Ұрғасын, өй, міне, қара красавчик мен кейін. Финал! Бастайды! Меша, кей. Кей, қыз. Күйдірсең, көресің. Күйдірме. Қаршы, кей, мейлі. Бұлай ғана. Екеуінен тілек айт. Просто хан. Ну. А, не дейміз, жорамыз Әлшер. Бақытты ол. Атаң алында аман болсын. Не дейміз. Өліші болды болыңдар. Алпамыстай олдар. Баршына де қыздары тілейім. Не дейм. Бұты шай. А? Әне бат. Бақытлы болың, бір-біріңіз сен көбейіп, үбірлі-шүбірлі болып, бір жазықта қартайын. Өзіңіз сен көп, андай перзентлер, ақлықлар, шаулықлардың қызықларын көріп жүре берің. Бесік тойларда да бірге жүре берейік. Және ма? Дүниядағы ең бақытлы қыз бол, ұлыма көзіңнен жас ақпасын, жас ақса да тек күлкіден, қуаныштан ақсын. Ұлыма жыламаған сан, өмірде тек қана бақыттан күлгейсіз. Екеуіңіз біргелікте қоса қарып, біргелікте қартайып. Әмет, бұл не? Тілек жақсы деді кенде, ізіне өлтірмем тұнады кенде, бұл не? Бірге қартайып, фүк деді. Және айтса, ақша сұрай деді, бұл. Так, жаңа айтқан тілеклерді, мәке, ұнамады, музыка болады да, сон музыкаға сай қылып айту керек. Түсіндің қой, жаңа тілеклерімді, мысалы, Зүлхымар, достым, Әлішер, Құрдас, Бақытлы, болың, ұлқысылы, сондай, короче. Түсіндің қой. Ал, бір, саған қандай музыка қойсын? Қайсысын қойсын? Go Shari. Go, go, go Shari-дің мүйіңіз бар ма бізде де, Мират? Стоп. Ал! Мирас! Go Shari, әшімізді. Не дейміз Әлішер жора, бақытты бол, тақытты бол, қосылған ярың менен, бірге өмірге бақытты бол, атаңның алдында болсын, әрдайым күлімлеп, туа алпамыстай ұлылар, башындайдай қыздар болсын, ей, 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 не дейміз, бақытты болсын жастар, келген бәрі шемемалар, құттықтаймыз, бәріміз көтеріп, шапалақ ұрайық, шапалақлар ұрайық, е, а. Әлішер мен бақытлы бол. Бесік тойларда бірге көрсе ек. Өмір бақи жылама күлгерде. Е, е. Мама, малыш, шабалақ. Жақсы, жақсы, жақсы. Рахмет. Ана екің дуғысынды ұшке. Кел. Өті көреген надан. Ма, бірінші, наке өзің басы. Әуелі мұрас салома қалейдің жиналған жамағат. Бүгін мінекі ер жігіттің ең алғашқы ата жұрт нағаш жұрт дейді ол. Қандекілер әулетінде бір жақсы ниет тойып атқар екен. Әуелі мұрас салома екім қандекілер тойлар құтты болсын. Бәршеңізге. Досым, не елдеймін? Бақыт болым бірде. Еш қасан жүзінден күлкітер кетпесін. Құрдашы өмірде ең шерін-шерін, мазал-мазал, тәтті-тәтті өмірдейміз әрі.
бақыт бол, сөндік бей, қонық бей. Тілек айтын ма, кеуіл айтын ма, не ел? Қадырданым, алтыным, сұлқымар, бүгінгі бақыт тойын құтылымы бәрек болсын. Алла берген өмірде Алла қосқан жұбыңмен мәңгі бақытлы болғайсаң, Құдай қалесе келешекте көп баланың ата-анасы атанып отырғайсылар. Балаларыңыз сол халыққа елге қызмет ететін салихалы, саламат ұрпақ болсын. Келешекте ең зор қанегелердің бірі болғайсаң, қартайғанда да 90 жасқа келіп біреу-біреуіңіздің қолыңызды ұстап отыру несіп етсін. Пәтия береді та бұлар, тілек айтпай. Ал, бер, екі, үш, бер! Әлішер бастас қосым мен, бақыт бол шынай өмірде. Ордасы деген бірге бала шағы, атанаңды қуан қайсы өмірде. Өмірде ешқашан сүрнікпе, күрнікпе болады алда уақыт. Вот, естің ба? Жұлмар, естің ба? Сынбағайсаң деді. Сындыра бергейсең деді. Тудыра бергейсең деді ма? Не қылдың? Туа бергейсең деді ма? Жынды ма? Не, екі өне айтпайсың сен, бір өзіне айттың қо? А? Сау саламат балан туады қой енді. Бар, болды. Жақсы, жақсы, жақсы. Ал енді кім бірінші орын, кім екінші орын білейік? Бірінші, Мирас мен Инабат. Ұмыт қалам, қарыш атымды. Айжамал, Айжамал. Айжамал деген қайнапам бар, соны ұмыт қала беремін. Нұрсұлтан мен Айжамал. Сен пікіріңше, кімнің шапалағы көп? Көп. Екі өм жақсы ойнады. Кімнің ойнаған жоқ қос айтты. Кімнің шапалағы көп? Бірдей. Ладно, қара, мынандай қыламыз. Мына екі апаға бәрібір. Апа, конкретно кімнің шапалағы көп, и қайсысы ұнады сізге? Екі жақтықам көп. Есат өзім бұрын. Сериал көрдіңіз ба кеше? Ойбай, Карасевда деген сериал болды ол кеше. Так! Мына братандар, сендер екеуің жақсы неғып тұрсыңдар ғой. Расында айтады, қайсы жұп күшілі болды? Кейінгі жұп. Кейінгі жұп. Брат, сен саған қай жұп? Кейінгі. Қай жұп? Кейінгі. Бірінші, бірінші. Сөйтсем, бір адам шысында қарсы. Ал! Демек, бірінші орын дейін десем, екі жақтан шапалағы теңдей. Біздер, на, мен ассистентлерім, на екі, жәрдемшілерім, тойдап жүрім. В общем, үшеуіміз ақылдаса отырып, мына екі күшілі сауғаны екі қарындасқа берсек бекен деп шешіп. Шапала құрып тұрасыз ағай. Мынау средний, мынау жақсылау шығар, менің түсінігім бойынша. Енді мына екеуінің қайсысына беретініміз білмей тұрмыз да біздер. Давай, айт, айт ол. Мынаны менің жұпылығыма бере қойын. All that I have is all that you give me. Сен тұра бер, өлім жұпылығыңа есет алмай. Бер, сен берсейш өзің, деп. Я, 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 береді сен, я. Эй, қой береді ол. Үйге апарасын ол. Эй, эй! Алса, алса! Машина немецкая, мотоцикл японцы. Отпечатки пальцы, никуда не скроются. Барыга не палец. Берсін бая.
Эй! Эй, мынан беті қалай екен. Эй, сен негізі шапалақ бойынша сен ұтылдың ғой негізі. Білесің бе? А? Ұттық қой? Ба, кетші ба. Рахмет. Мирас, молодец. Нұрш, молодец. А, отырмасаң тұр келіп тұр, өзің біл. Так, Алиша қалай, настроен қалай? Жақсы. Саған ұнап атқаннан білмейміз, ұнамай атқаннан білмейміз, білмейміз. Айтып, бәрі бір тұрген сенгі. Бері қалап келеміз, саған майын тұрауы, біліп тұрмын, біліп тұрмын. Әмме дұққатты майын тұрға қарады, қалай болды ай, ойын, мұшын не болды ма қыздар, айсынтыр? Майын тұрға қараймыз. Мониторда сериал басылайын деп отыр, апа, сіздің сериалыңыз ғой? Қой берейін деп отырмызды. Love story, кеттік. Кенро студия представляет. Танцуй со мной, летай, ай-яй-яй-яй-яй, возьмем с собой, летай, порхай, ай-яй-яй-яй, о, вместе так, летам, сносит весь мой вайб, здесь только ты и я, делим этот рай. Only you, вечер субботы, я беззаботный с тобой. Only you, ветер холодный, но сердце греет любовь. Давала мере свет фонарями, все не зря ведь Кэя бронзила на стрела. Купидону ставил патрон, если погаснет любовь. Как же далеко ты, луна моя, в доме за рекой ты зажги моя. Пулей летел, но не попадал, для тебя горел, но не согревал. Зал енді бердік вальс болайын деп отырмын. Жақсылап тұрмын, вальс атқарып жіберейік. В общем, былай, Әлішер, Құдайға шүкір ойлағандай болып отыр, бәрі ізбезлігімен дауам етіп отыр. Әзір болса, рұқсат берсеңіз, келінге вальс болады. Одан кейін Линда Денстің бір харизмес күй ойыны бар, диджей Шах бар, құласы тығыз болып қалды уақыт. Соның үшін аз вальс болажақ. Одан бұрын ата-аналарға, келген мейманларға рахмет, алғыс, мінедаршылық болса тыңдаймыз. Ассаламу алейкум, бәрше келген меймандарға. Ең алдымен ата-анама рахмет айтпақшы. Со братларым Мақсет Аманбай. Со класс балаларым, 9 класс балаларына, көріп қаласы балаларға. Со коллектив ағаларыма рахмет айтамын. Со Мұрзеге ауылдағы бәрше аға ажапаларыма бәріне рахмет айтамын. Адай ауылдағы қоңысларыма бәріне рахмет айтамын. Со сізге де үлкен рахмет аға. Жұмысларыңызға табыстар тілеймін. Шабал қайда? Рахмет. Ассаламу алейкум. Бүгінгі бақыт тойымызға жиналып отырған әзіз меймандар. Ең әуелен бар, біздерді осы дәрежеге жеткерген, камалға келтірген, өсіріп тәрбиелеген ата-аналарымызға шексіз миннетдаршылығымызды білдіремін. Һәм біздердің осы қуанышлы күнімізде қызметте болған достарымызға, туған-туысқанларымызға
үлкен алғыс білдіремен. Әмеңізге рахмет. Рахмет. Көлді жүрсейік аққосыңыз бәрінді расады. Бұл дүнияда әмен әрсіз жұбымен жарасады. Қосыған жасыңызға бақыт тілейміз. Әлішер тойың оң болсын, тойың тойға оласын. Шаңырағында той бола берсін. Менің қызметімнен кеуілің толды ма? Толды. Менің разысан ба? Разыман. Тойың оң болсын. Ал, нәубет, келін кеу. Валисіне. Praise Allah for sending me you, my love. You found your home, it's here with me, and I'm here with you. Now let me let you know. You've opened my heart. I was always thinking that love was wrong, but everything was changed when you came along. Oh, and there's a couple of words I wanna say. The rest of my life, I'll be with you. I'll stay by your side, honest and true, to the end of my time. I'll be loving you for the rest of my life. Through days and nights, I'll thank Allah for opening my eyes, now and forever. In my heart, I feel so blessed when I think of you, and I ask Allah to bless all we do. Ooh, you're my wife and my friend and my strength, and I pray we're together in Jannah. Now I found myself, I feel so strong. Yes, everything was changed when you came along. Oh, there's a couple of words I wanna say. For the rest of my life, I'll be with you. I'll stay by your side, honest and true, to the end of my time. I'll be loving you for the rest of my life. Through days and nights, I'll thank Allah for opening my eyes, now and forever. Here in front of me, I strongly feel love, and I have no doubt, I sing it loud, that I will love you. Рахмет, саламат боласан, қосылып атқан жастарымызға бақыт тілейміз. Енді ортаны азырақ ашып аламыз. Осы жерде Линда Данс шоу бөлет Тұпар қыздарына нәубетті береміз, ондан соң саздарымызды давам етіреміз. Қарақалпақша айуы. Әр назында бір пәрие қыс тоқсанда жаз өткен. Әр назында бір пәрие қайырлау беріп наз өткен. Әр назында бір пәрие қыс тоқсанда жаз өткен. Әр назында бір пәрие қыс тоқсанда жаз өткен. Шашбаулары шашақлы, шашағы толған моншақлы, қыпшақ белі кен құшақлы. Қалшылықтай бұралған, көргенлер ақын алған, қаршығадай қиялланған, еркібетті күлжанған. Қаршығадай қиялланған, еркібетті күлжанған. Қызағына қатшолар, жақынына атшолар, ұлы тойды басласын, ақшы
bersen bayrakka Ullu toyda baslasın av Atşı bersen bayrakka Anuda şaşmaları şaşaklı Şaşalı kollar moncaklı Kıpşak belli kıpşaklı Adım bulsa balansa Şanlı vodka şalansa Adı olsa şigitlere Sulu kızdı alansa Adı olsa şigitlere Haydi gene ağzı var, kumda gene gözü var Toyga gene altı kız, ak bütürmüş ağzı var Başlanacak tamaşa, gelin tane koymasa Linda Dance Өз мене даршылымыз білдіреміз және де тойқынамыздан сазарымыз дауын өтіреміз әнесі Алтын байығамыз ұғын метлерді марқымат қосларымыз дауын өтіреміз Рахмет, саламат боласа, ендігі нөбетіміз тек қана жасарба қосыларымыз және нөбетті диджей шаққа береміз, мархамат. Диджей шақ. Ей, дәк, друзья, добрый вечер, специально для наших молодых, с прекрасным вечером, с брака, с сочетанием, поздравляем и желаем самых наипрекраснейших пожеланий только для вас, а также приглашаем всех желающих потанцевать к нам на танцпол. Друзья, не стесняемся, поднимаемся из своих мест и поднимаем настроение вместе с нами. И только для вас прозвучат самые лучшие композиции нашего с вами вечера. Вместе с нами, друзья, мы хотим танцевать и веселиться. На счет три начинаем танцевать вместе. Раз, два, три, давай! Мы хотим активнее, друзья! Алишердің университетінің күні бұла ұстасыздарының құрметлеріне азаматтың атларында мархымат қосыларымыз дауын өтіреміз. Давай!
Веселее, друзья, выходим и танцуем, зажигаем вместе с нами. Активный ресторан Султан Сарай, город Нуку. Сводящий запах, значит, дальше он уезжает все. Окей. Мы снова городского типа, это мезья. Моя Азия питает мир, да подбирает рассказ. Нас было трое, любое подсело. Как тебе такое, моя сила пережила. Узнать, кто такое чида. Ага. Хожу к капучино. Пахнет как мужчина. Даже Аль Пачино. Хочет быть как Чина. Чина, машина. Чина, Чина, Чина. Молодежь активнее вместе с нами. Все вместе. Пахнет как мужчина. Круто пахнет на коне. У него огромный план. Чина, братан, Чингисхан. Чингисхана, тандырыл маган. Дары на стран. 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 Город Укус активней, это только начало. Ресторан Султан Сарай, активней, двигаем тело. На счет три вместе с нами. Раз, два, три, два. Все, все, все вместе. А также лично коллектив Анвар поздравляет наших молодых от Анвара.
Бабамайдың бәлші жоралардың құрметлерді барқыма Дринат Мұқтар Исқадың атынан қазарымыз саңында әдіреміз. Бабамайдың бәлші жоралардың құрметлерді Ринат Мұқтар Исқадың атынан. Еще раз всем молодежи и наших молодых с бракосочетанием, друзья, только для вас! Для вас! Battle. Pick yourself up and dust yourself and up. Девчонки, только для вас. Отличное настроение. Поем и танцуем вместе с нами. Hey. The pressure's on. Believe it. But you got it all. Все вместе. Еще раз! This time for Africa! На счет три, активный! Раз, два, три, давай! Все, все! Вместе, вместе, вместе с нами! Давай! Поднимай настроение еще выше. А также руки выше вместе с нами. Раз, два, три, два. У нас Сан-Тропе. Светит ярко. Если тебя рядом нет.
только для вас. Раз, два, три, давай! Мұрат аға атасы Рашид ағамыздың атынан, Рашид ағамыздың сұраулары бойынша. Каждый день праздник, каждый день фестиваль, каждый из нас отходит ножица. Руки выше, все вместе! Добавляем жестко, мы поднимаем стаканы за всю страну. Мы поднимаем хлопнуем всю целину. Кто устал, тот и слабак, остановиться никак. Я ваш гигабак. День и ночь, это между нами. День и ночь, мы с тобой прерваем. Выше руки! Давай! С бракосочетанием наших молодых! Поехали! День и ночь, это между нами. Это день и ночь, мы с тобой в нирване. День и ночь, это между нами. А также лично маршрутный Жорас Султан поздравляет наших молодых. Султан! Эй! Веселее, самые лучшие! Только для вас! One, two, three, good luck! Друзья, молодежь, поднимаем руки выше, все вместе! И еще выше руки! Для наших молодых, только для вас! One, two, three, keep up! Night, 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 night! Друзья, для наших молодых прекрасные композиции, самые лучшие поздравления только для вас. Давай, руки выше! И еще выше руки. Готовимся на счет три вместе с нами. Друзья, вместе с нами. На счет три. Я считаю, раз, два, три, вы поднимаете руки выше. Вы готовы? Раз, два, три, давай! Выше. It's a long, oh, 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 night, night.
для всех возрастов нашего вечера. Это ресторан «Султан Сарай» для наших молодых. Ангелы, веселее, двигаем тело. One, two. Как будто shit is day. Мұрындық атасы Рашид ағамсың атынан. Рашид ағамсың сұралары бойынша. Каждый день праздник, каждый день фестиваль. Каждый из нас хоть немножечко. Хали-хали, вот отдыхает просто. Руки выше, все вместе! Как мы гуляем жестко, мы поднимаем стаканы за всю страну. Мы поднимаем клубную всю целину. Кто устал, тот и слабак, остановиться никак. Делаешь гигабак. День и ночь, это между нами. Мақсет ағамыздың жырасы Султанның атланы бар қыма. Әлішенің қазақ тариядан келген бәлшен шараларының құрметлені азаматтың атқанына марқымат қызамыз. Қазақ тариядан келген жырасы азаматтың атынан. Yeah.
Әлішердің бәшен, қазақ тарияған келген жараларының құрметлерді бар. Құлат қосамыз. И еще одна прекрасная композиция, друзья, для поднятия вашего настроения.
Рахмет. Саламат боласын. Осы менен тойханамызга алган сазды сабетлеп жумаклайбыз. Той басында келин көйлөмүздү кандайшайым саздар менен күтүп алган болсоң, сондайшайым саздарыбыз менен келин көйлөмүздү чыгарып саламыз. Тойханамызга алган сазды сабетлеп жумаклайбыз. Келесі тойларда жакшы ниеттерде көрүшкөнчө коштоп саламат болуңуз. Эми сиздердин кызметтериңизде Султан Сарай администрациясы менен DJ Шах болду. Келин көйлөрүбүздү чыгарып саламыз. Бір, екі, үш. Рахмет. Келін көйлерімізді шығарып саламыз.